Le journal, mesdames et messieurs, voici les titres. Togbui Kossivi Zavon Modjro 4 est le nouveau chef canton de Kovié. Il est déconseillé de manipuler son téléphone portable lorsqu'il est en charge. Sexualité, qu'est-ce qui stresse les hommes? Les réponses dans ce journal. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonsoir à vous tous. Voici le développement des titres du journal. Le canton de Kovié a un nouveau chef depuis samedi dernier. Togbui Kossivi Zavon Modjro 4 a été intronisé et a reçu officiellement le décret portant sa reconnaissance en présence de plusieurs autorités administratives, politiques et traditionnelles. La remise du décret présidentiel est une première et un grand événement pour Monsieur Boukpessi Payadoa, ministre de l'administration territoriale, de la décentralisation et des collectivités locales. Cet aboutissement est pour nous un motif de satisfaction, car après 7 ans d'incompréhension qui ont suivi le décès de l'ancien chef de canton, ce jour ouvre un nouvel avenir pour ce grand canton de Kovié. Le nouveau chef de canton, appelé à conduire le dit développement dans le respect de la tradition du milieu, ne pourra réussir que si toute la population de Kovié apporte sa pierre à l'édification de ce canton. Je ne doute pas de cet engagement de la part de vous tous, car au cours de ce processus de désignation du nouveau chef de canton, plusieurs familles avaient souhaité avoir cette opportunité de diriger le développement du canton de Kovié. Au-delà de ces familles, c'est toute la population de ce canton qui a manifesté sa volonté de faire de Kovié un canton développé, un canton moderne, tout en respectant la tradition léguée par nos ancêtres. Boukpessi Payadoa, ministre de l'administration territoriale, de la décentralisation et des collectivités locales. La voix du Zio. La question du journal: comment un enfant peut-il amener son parent à changer un comportement qui n'honore pas la famille? Agbebavi Gislain, psychologue clinicien au CHR de Tsévié. Un parent qui est éthylique, c'est-à-dire alcoolique, et qui se comporte d'une certaine façon, cela peut déshonorer la famille. Et donc, par rapport à ce déshonneur que l'acte ou bien le comportement du parent pose à la famille, l'enfant peut chercher un temps propice ou un cadre de communication, de discussion et approcher son parent pour faire en sorte d'attirer son attention sur le déshonneur que son comportement ou le préjudice que cela pose à la famille. Dans ce cas précis, nous pouvons dire qu'il faudrait d'ores et déjà que depuis le bas âge, que le parent ait déjà pu instaurer un espace de communication. Parce que sans la communication entre parents et les enfants, c'est très souvent difficile qu'un enfant aille vers son parent pour lui dire que voilà, tel acte que vous posez n'est pas du tout socialement accepté. Maintenant, l'enfant doit pouvoir trouver des mots appropriés et aller respectueusement vers son parent. Et quand l'enfant le fait de cette façon, le parent se rend compte que la façon dont mon fils ou ma fille vient vers moi pour me faire des reproches, certainement qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Et il pourra prendre conscience de ce qui ne va pas et agir en conséquence. Nous remercions Monsieur Agbemavi Gislain, psychologue clinicien au CHR de Tsévié. La voix du Zio. Nous sommes nombreux à utiliser nos téléphones portables lorsque nous les chargeons. Est-il conseillé de manipuler son téléphone portable ou de recevoir des appels lorsque celui-ci est en charge? Monsieur Godevi Kankwe, technicien supérieur en biomédecine au CHR Tsévié, nous répond. Généralement, nous conseillons aux gens de ne pas manipuler ou bien de ne pas recevoir les appels lorsque celles-ci sont en charge, que ce soit même les ordinateurs portables, parce qu'il y a un risque d'explosion au niveau des batteries. Que bon, quand vous vous approchez d'un technicien, il peut au moins vous expliquer comment ce phénomène se passe. Donc pour prévenir tout cela, on demande aux utilisateurs de ne pas manipuler les appareils lorsqu'ils sont branchés, ni de recevoir les appareils. Soit carrément vous débranchez avant de recevoir l'appareil. Monsieur Godevi nous parle aussi des installations qui doivent être faites pour sécuriser nos appareils électroniques en période de pluie. En période de pluie, pour les installations domestiques, Il y a les piquets de terre généralement que au moment de faire l'installation électrique que les électriciens fabriquent pour protéger les bâtiments en cas de surintensité ou en cas de foudre. Maintenant, il y a aussi les antennes que nous utilisons, antennes paraboliques ou que ce soit antennes locales. Il y a les line protectors que nous utilisons aussi. Ça protège les appareils contre la foudre. Mais quand il n'y a pas cette protection en cas de foudre, la maison soit elle est incendiée ou bien les appareils sont grillés complètement. Donc généralement nous conseillons aux gens de protéger les appareils en utilisant les line protectors, les boîtiers parafoudre au niveau des antennes et au niveau des installations domestiques de prévoir les piquets de terre. Et généralement en cas de pluie, on demande de débrancher les appareils ou soit surtout quand il y a des coupures, de débrancher les appareils et lorsqu'on va rétablir le courant, c'est après cela qu'on peut remettre les appareils en charge. Nous remercions M. Godevi Kankoué, technicien supérieur en biomédecine au CHR de Thiévier. Radio Horizon à Thiévier sur 101.1. L'homme idéal est fort, courageux, solide, c'est la perception générale. Pourtant, lui aussi peut s'angoisser et stresser. Et sur le plan sexuel, les hommes aussi ont leur fragilité. Qu'est-ce qui angoisse les hommes? Docteur Catherine Solano, médecin sexologue. Première cause d'angoisse, peut-être que tout le monde l'aurait deviné, mais c'est la peur d'avoir une panne d'érection. Et cette angoisse est d'autant plus forte qu'ils sont plus amoureux. Parce que plus un homme tient à sa partenaire, eh bien, plus il a envie d'être à la hauteur, plus il se dit: si ça marche pas, elle va peut-être me jeter, elle va peut-être arrêter sa relation, donc il s'angoisse encore plus. Alors qu'en fait, quand il a une aventure, bah, ça le stresse pas tellement et donc, en général, il a moins souvent une panne. Alors, pourquoi je vous raconte ça? Parce que beaucoup de femmes se disent: s'il a une panne avec moi, c'est que je ne lui plais pas. Et ben, la plupart du temps, c'est exactement le contraire. C'est parce que vous lui plaisez trop, alors ça le stresse. L'homme a aussi peur de ne pas être à la hauteur. Il a peur de ne pas être à la hauteur, donc au niveau de l'érection, comme je disais, mais il a aussi peur de ne pas donner assez de plaisir à sa partenaire. Il a peur qu'elle n'ait pas d'orgasme. Et j'ai un collègue sexologue qui me disait: tous les hommes aimeraient avoir leur diplôme de donneur d'orgasme. Et donc, un homme a besoin de réassurance. Ça veut dire que sa partenaire, c'est bien qu'elle lui exprime qu'elle a du plaisir parce que ça va beaucoup le rassurer. Et plus il est rassuré, plus il est confiant, bah, moins il aura de panne et plus il aura des chances de devenir un bon amant. Et donc, l'idéal, c'est une femme qui va exprimer son plaisir, mais encore plus dire à son partenaire ce qui lui donne du plaisir. Oser lui dire, bah, j'ai besoin de telle caresse, de tel baiser pour avoir du plaisir. Du coup, il se sent guidé et c'est encore plus sécurisant pour lui. Selon Catherine Tolano, une attitude qui peut l'angoisser beaucoup, c'est la comparaison. Si une femme dit: avec mon ex, ça durait plus longtemps ou les préliminaires étant plus agréables avec mon ex, au lieu de se sentir unique, il se sent un numéro parmi d'autres et en plus critiqué. Les hommes s'angoissent aussi sur la taille de leur sexe. Heureusement, ça concerne pas tous les hommes. Il y a des hommes qui s'angoissent pas du tout sur la taille de leur sexe. Ils disent: je le prends comme il est, même s'il est pas parmi les plus grands, je m'en fiche, je fais avec, un point c'est tout. C'est quand même la majorité des hommes. Mais il y a beaucoup d'hommes qui font aussi une fixation sur leur pénis, alors qu'en fait, ça a très peu d'importance dans l'amour et dans le plaisir partagé. Alors, du côté des femmes, pour les aider, ce qui est intéressant, c'est de pouvoir exprimer leur affection pour le sexe de leur partenaire, parce que de le dire qu'il est joli, qu'elle l'aime bien, etc., parce que ça peut beaucoup les rassurer. Alors, il faut dire aussi qu'il y a beaucoup de méconnaissances à ce sujet. Tous les hommes qui ont un petit peu d'expérience, et les femmes aussi d'ailleurs, savent que le pénis au repos, bah, il est plus petit que pendant un rapport sexuel. C'est pas possible de garder un pénis de la taille d'une érection au repos. Donc, il y a beaucoup d'hommes qui s'angoissent et qui ont des idées fantasmées, y compris à cause de la pornographie. On choisit les acteurs sur la taille de leur sexe et pas du tout sur le nombre de leurs neurones, vous voyez. Docteur Catherine Solano, médecin sexologue, un extrait de sa chronique Ce qui stresse les hommes au micro de nos confrères de Radio France Internationale. Plusieurs études montrent que l'activité physique favorise une bonne santé mentale. Dans la dépression, par exemple, il existe de nombreuses études épidémiologiques qui ont montré que la pratique d'activité physique ponctuelle ou régulière entraîne une diminution du niveau de dépression des personnes malades. Mais aussi d'une manière plus générale que les personnes actives sont moins déprimées que les non actives. L'activité physique régulière peut donc servir de prévention car elle permet d'améliorer la qualité de vie des patients. Est-ce que faire du sport à haut niveau est bon pour la santé mentale? Quelle activité physique faut-il faire pour se sentir bien dans sa tête? Docteur Jean-Marc Sen, médecin du sport. Le sport de haut niveau, qui concerne une très faible partie de la population, hein, rappelons-le, peut avoir des répercussions psychologiques très négatives. Alors, on sait que les personnes qui sont à risque sont surtout les jeunes athlètes entre 15 et 24 ans. On peut faire quasiment tout type d'activité physique, l'endurance, le renforcement, les activités de souplesse, tout ça, c'est très bien. On a même montré qu'on pouvait faire une association de ces différents types d'activités. Et faire ça 3 à 5 fois par semaine pendant au moins 4 semaines, ça, c'est idéal. Et si on peut, pendant 16 semaines. Nous remercions Dr Jean-Marc Sen, médecin du sport. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Gaëtan Mouzou, le rappel des titres. Togbui Kossivi Zavon 4 est le nouveau chef canton de Kovié. Il est déconseillé de manipuler son téléphone portable lorsqu'il est en charge. Sexualité, qu'est-ce qui stresse les hommes? Les réponses ont été données dans ce journal. Et nous vous quittons avec cette citation. Ce que tu donnes, tu le reçois. Très bonne nuit à vous tous. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola nyuiwo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, míedo gbe na mi eye míeda akpe na mi ɖe míaƒe todzinɔnɔ ta. Ɣeyiɣia gade be míatsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Ameɖivlo Sylvain le wo gblɔm eye Gaëtan Amuzu le mɔɖaŋudɔ wɔƒea. Míase nyatakakawo. Fianyenye dzesidegbalẽdede asiwɔna aɖe va eme nyitsɔ memleɖagbe le kɔvie. Nu kae nye dzitsinya? Ɖe dzitsinya ate ŋu akua? Susumedɔyɔla ɖe nu me. Aleke míaɖu nu hena lãmesẽmenɔnɔ? Dɔyɔla ɖe nu me. Esiae nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Dudɔnunɔla dumenyawo gbɔ kpɔla Ede fianyenye dzesidegbalẽ asi na tɔgbui kɔsivikɔsi Zavɔ̃ mɔdzro enelia abe kɔvie nutome fiagã ene. Wɔna vevie sia kpɔ emevava nyitsɔ Memleɖagbe va yi le dudɔnunɔlawo, ziɔdugbonuglãwo, dufiawo, hatsotsowo, amekpekpe vovovowo kple dumeviwo ƒe anyinɔnɔ me le kɔvie. Le dudɔnunɔla ƒe numeɖeɖe nu la, ele na dukɔa be wòawɔ dɔ asi le asi me kple dufia yeyea hena dua ƒe ŋkɔgbedede kple eƒe nyenye kple dzedze ɖeɖefia le dukɔawo dome. Aƒetɔ Kɔmisena Adɔsi Ziɔnutomedzikpɔla te gbe ɖe nya sia dzi eye wɔwɔ mɔnukpɔkpɔ ŋudɔ gblɔ be Azɔ kɔvie nutomedukɔa ekpɔ ame si le dukplɔla teƒe na wo hena woƒe ŋkɔgbe dede vavã. Mía Ƒetɔa eva le dukplɔla be ŋkɔ me. Kɔvie le veve nɛ ŋutɔ. Medzi be mada akpe ne míabe minista yi ne kplɔna dukɔme be nyawo. Egɔme nye be le dukplɔla teƒe. Mida akpe ne nɛ be mekpɔ yi vɛ tsɔ agbalẽa na ame ɖe efia kãtɔ ɖeke kpɔ o. Kɔvie wòdze egɔme le. Eye mígale edzi yim le gbɔgblɔm be míabe enu ya ne dzɔ gbea, kɔvie xɔ asi ŋutɔ. Mído na tɔgbui be etatɔ be nye ne ke alɔme ne va xɔ viɔ loo. Mele gbɔgblɔm ne kɔvie be dukɔme be fiɔwo katã be ɖe kãtɔ ya woɖo gba enye woƒe tɔ. Ele Président Faure teƒe no wo keke no de bubu eŋuti ale be ŋgɔgbedede yi ne gbɔna ne kɔvia ne gba to mia ŋuti o loo. Esiae nye Aƒetɔ Adɔsi Kɔmisena Ziɔnutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖe. Ʋuƒoƒo, hadzidzi kple ɣeɖuɖu wɔnawo nɔ teƒea nyitsɔ ma. Míasee ɖa. Amegbetɔ ɖe sia ɖe nye Mawu ƒe asinudɔ eye wòhiã be ame sia ame nawɔ nyuie. Gake ame sia ame kple eƒe nɔnɔme kpakple wɔna si wɔe be ame aɖewo mete ŋu dea dzesi ne nu si wɔm wole nye nyuie alo vɔ̃ o. Ɖe wòle be ame nawɔ biabia na eɖokui alo adzro eɖokui me hafi awɔ nu si wòawɔa? Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go. Ne ame ɖe le biɔna nye eɖokui be nu ya ke wɔm enyɔ alo mu nyɔa, ne ewɔ ŋɖe ɖe ame ŋutia la nya be enu ya ke wɔ na amea edzɔ dzi na amea alo medzɔ dzi na amea o. Ne enyi nu baɖa be wɔa, ela ŋutɔ la drɔ̃ ʋɔnu eɖokui gbã. Enu wa ke be magba wɔe sɔ ko. Ehiã be mía biɔ nya mía ɖokui. Ne wòle biɔ nya ɖokuiwoa, ne ati ɖe kpekpe ko wòle anɔ posea, wòle anɔ ɖe susu so eŋuti. Manɔ agbe anɔ yi nene. Ke ne womle bia nya ɖokuiwoa, ko agbe nɔnɔa mate nyo ko. C'est-à-dire woɖo la nɔ bia nya ɖokui na trɔ nɔ srɔ̃ nu ŋutɔ le wɔm ɖea, ememe ke le ɖo la trɔ nɔ bia nya ɖokui est-ce que nu ke yi wɔa ɖe enyɔ alo menyɔ. Enyɔ ye wòdza wɔ ŋɖea, abiɔ ɖokuiwò bena ɖe enu ke mle wɔa ɖe enyɔa alo ye wòwɔ ŋɖe vɔa, atrɔ biɔ ɖokuiwò be oh enu ke mewɔ fifia ɖe enyɔa. Eye poussé na ame be ba yi ŋkɔ. Ye wò mete le biɔ ɖokuiwò bena ɖe enu ke mewɔa ɖe enyɔa, munyɔa, wò mate yi ŋkɔ. Ye wò wɔ dɔ ɖea, wò ɖo la trɔ va anɔ anyi abiɔ ɖokuiwò be ao enu ya ke mewɔa ɖe ŋdze agɔ na nɔviyewoa? Leke atsã ɖe edzɔ dzi na woa? Ɖewo ye wò va nɔ anyi wɔ nene kekeŋ vɔa, wò kpɔ be fiya nye meɖo la wɔe vɔ mewɔea, ehiã bena ɖe agogo amea na agba ɖe kuku nɛ loo. Ye nana ame nyana be ao enu ya ke mewɔa munyɔ. Gbã ne le nane wɔ gbea alo le le nane wɔ le yɔ kekea la va nɔ te akpɔ be ɖe enu ya wɔ yi le ɖe enu yi be akpɔ le me yi kpɔ yi la enu ya wɔ yi le ɖe enu nyui nyo alo nua ɖe edza de deƒea yi ke na gba te yi dzia la yi dzi ne ma gba te yi dzi oa ke ma na gba trɔ trɔe ɖe mɔ bu dzia ke la gba te trɔe ɖe mɔ bu dzi ya ye nyo dzitsinya me kodzo ɖoɖo ne ame ɖokui ŋutɔ atsɔ dzitsinya wa aɖo kodzo ne ɖokuiwo kafi nu wɔ gbe le la la wɔe ne mele nyonyo oa ne la gba te trɔea dzitsinya ke la gba ƒo nu nɔ ne me le kodzo ɖoa ɖokuiwo kae le zɔzɔ wa akpɔ be ne nu gbegblẽ me mɔ le tsoa nu gbegblẽ ko wa nɔ anɔ yɔ ɖaa. Aƒenɔ nukamewɔ afi Susumedɔyɔla le Zikafem hatsotsoa me le Tevie, eɖe nu me ku ɖe ame ɖokui me dzodzro ŋu gblɔ be. Ame ne yi eɖokui me ba do eɖokui kpɔ be nuya ke mɔa enyɔ alo munyɔ oa, nu nyɔe ɖe be nyi. Ɖo ŋke ŋtia, ekpena ɖo mía amegbetɔ ŋuti zi geɖe. Peut-être wo ɖe afɔ ɖe, wo mu wɔe nyɔe ɖo. Vɔ ne wo va nɔ anyi wo yi ɖokuiwo me, do ɖokuiwo kpɔ be ɖeke ye mu wɔe ma, Ɖeke mu wɔ nu ya o. Leke ŋutie mu ɖe afɔ ya ɖo ma? Wo la te kpɔ bena ehiã be ŋɖo la wɔ nuɖe, nye mu wɔe o. Donc ye la kpe ɖo ŋuti o be wo la te gba wɔe nyuie ɖe sɔwu nu ke wo kpɔ be ye mu wɔ nyuie ɖe oa. Ne ŋkekeawo le yie dzia, wo la gba te wɔe nyuie ɖe sɔwu. Va na ame be ame ɖewoa, enɔna kloe si be wo mu te yina woa ɖokuiwo me o. Enu ke wo wɔ gbegblẽ kpo wo la gba te wɔ faa. Ewa enu geɖewo la te nɛ. Ɖewomahi oa, susu me be nuɖewo la te nɛ ye amea mate ŋu va yi eɖokui me o. Ta ne le ve eme nene ye amea ŋutɔ ɖewomahi o, amea ŋutɔ menya bena enua le dzɔ ɖe ye dzi o ye mia me kowo ƒo xlã doe, nɔvinɔwo mido dzesia, mi la te kpe ɖo eŋuti la fiɛ mɔ be miate yi susumekpɔla ɖe gbɔ ne woakpɔ bena ɖe ŋke dzɔ ye amewoa le nɔ agbe nene ma. Vɔ ne mewɔe oa, gbe ɖeka gbe ne wole afɔ wɔa be ɖeɖe dia, dzɔgbevɔ̃e la te va dzɔ ɖo dziwò faa. Ɣeaɖewoɣi la, ame aɖewo ƒe dzitsinya kuna ale gbegbe be womedea dzesi nyuie le vɔ̃ gbɔ o. Nu ka ta wòle alea? Dumeviwo ɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go. Dzitsinya enyo gbɔgbɔ ɖe Mawu tsɔ de mía me kplɔna mí. Yi ke be ne le nane wɔ ƒe yɔ alo le nane wɔ gbea, numa yi la gblɔ nɔ be wɔe, ŋgba wɔe o. Ame yi woate gblɔ be ame ya me dzitsinya kua, ela te tso yi me nuwɔnawo gbɔ. Amea awɔ nu ko amewo te nɔ gbɔgblɔ ɖe kpekpe ɖea, ŋkpe me kpe gbɔ o, me naneke wɔ gbe nɛ o. Nu ko ne va tagbɔ nɛa, ela wɔe. Ke be mebuna be nu ya ŋutɔ ne ewɔe me megbe dome ɖe, ka la te nyo o, leke la nɔ, eo, meka ya ye o. Enua va wɔewɔe. Dzidzinya ye nyi nane yi ke ƒona nu le ame me. Efiɔna mɔ be nu ya enyo, nu ya munyɔ. Donc ne wogblɔ be dzidzinya wòkua, ce qui veut dire be nu ke wole le wɔa mele dze ame tɔ dzi o. Eye woagblɔ be dzidzinya wo. Dzidzinya nyuitɔa la wɔ nu nua la nyo kɔa la dze ame ŋu eye nyi dzidzinya nyui. Wobe ame ɖe me dzidzinya ko etsɔ kpatsa ko edze ame alo bon wole ame dome ko eye ɖeka la gblɔ nya ɖewo bon yi me dzidzinya mele nyui ɖo. Mawu ƒona ƒu ɖe to míaƒe dzitsinyawo dzi. Ne dzitsinya nyui le asiwòa, nu nyui kpo la wɔ. Agbetɔ nyɔ na vɔ nɔ vɔa, emɔ ya wòle aka ɖo me. Vɔa ne dzitsinya nyɔ na wòa, azɔliwo me kpata, nu ko kpata nɔ, susu ko la nɔ ɖe kpata, manye nu nyui ɖo. Manye nu ke dze be agbetɔ ne ba wɔ. Vɔa ye wòla wɔ. Anya be dzitsinya ko egblɔ be nuƒo ke Mawu le ƒo nɔ to dzitsinya ma dzia, wòma ɖo toe o. Eko ŋutɔ ɖoa ke nyi vɔ̃eɖitɔa ye kpo la lɔ. Aƒenɔ Nukamewɔ Afi eɖe nu me ku ɖe nu sia ŋu gblɔ be. Nu ke amea wɔa manya bena eye wɔe o, manɔ nyanya me nɛ o. Dzitsinya nyi be enu ke amea wɔa ela nya bena yewɔ nu ya. Ne wobia ela te be yewɔe ke nyi dzitsinya. Ate va eme be woagblɔ be dzitsinya ku na amea. Peut-être nu ke amea wɔa nya be ŋdze be yeawɔ nuɔ, vɔ ela wɔe. Vɔ le susumekpɔlawo be akpa dzia, woɖo la ku nu me ku amea akpɔ ɖa bena ɖe enu ya ke amea wɔa ɖe, nu ke de ŋugbe na yebe agbenɔnɔ wɔn. Ame ɖe la te va eme ebe ame ɖe la wu ame. Wola kplɔe yi setɔwo gbɔ, wola drɔ̃ ʋɔnu nɛ. Vɔa wola va kpɔ be ame ya ŋutɔ nu ya ke be wɔe ya ele teƒea. Funu me wola te va doe ɖo ɖa susumekpɔla ɖe gbɔ, psychiatre ɖe gbɔ be woakpɔ ɖa bena ɖe gake me ya amea ɖe afɔ wa ɖe ŋɖe mu tsake vi ɖeke ŋgbɔ be ɖe afɔ wɔn. Ke esia nye aƒenɔ nukamewɔ afi susumedɔyɔla le Zikafem dɔwɔƒea le Tevie kple dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusuwo ɖeɖe ɖe go. Lãnyinyi nyo eye wòkpea ɖe ame ŋu le ahedada kple dɔwuame ɖeɖeɖa me, si wɔe be ame geɖewo de asi lã vovovowo nyinyi me. Ame aɖewo egbɔ, enyi, eha, alẽ, xɔ kple bubuwo. Ame aɖewo hã kpakpa, tsaxe, koklo kple bubuwo. Gake ɣeaɖewoɣi la, edɔ ɖoa lãwo dome wua wo baɖabaɖa. Edɔ siawo dometɔ ɖeka enye grippe aviaire si léa xewo. Dɔ kae wònye eye aleke míawɔ agbe nu le egbɔ kple ne míedo dzesii? Aƒetɔ Ake Etse Aƒetɔ Ake Etse, lãdɔyɔla le Tsevie ɖe nu me ku ɖe nusia ŋu gblɔ be. Grippe aviaire alo koklo meku kpata dɔa. Ne míado dzesi neneme dɔa, míakpɔ be woabe ŋkuvi dzia ekplɔna tsi, eta tena na wo, kokloa wokuna kpotokpotokoto zi ɖeka. Ne míate kpɔ alɔfa le alɔfa dzi alo míagbate kpɔ be blasi ɖeke le alɔfa dzi be kokloa wokuna zi ɖeka. Vɔ míate gbe nu le dɔa gbɔ, míakpɔ kɔkɔenyenye ɖe míabe lãkpawo me, míanɔ dzra wobe nuɖugba me ɖo, wobe tsinogba me ɖo. Mímatsɔ elã yeye tso afi bubu ake va de míabe lãkpowo me zi ɖeka o alo ame ɖewo la va mía gbɔ kɔa míla kplɔ yi míabe koklokpowo mea, míla tɔ te nenem be nɔnɔme mɔwo ye míate ŋu gbe nu le nenem dɔ gbɔ. Ye ne mídza sa míabe kokloa, ne amee dze va ƒle koklowoa, míla ɖo teƒe ɖe agada nɔ ale koklo la tsɔ yi nɔ ava sae nɔ le gama kɔa wola dzo. Nenye be mído dzesi be nenem dɔ le míame kpɔm alo mífɔ ŋdekae ne kɔa míkpɔ be koklowo ku sugbɔ le míame kpowo me kɔa, míla yi kɔdzi míava yi na kɔdzitɔ ɖɔkitawo la la nya alo edɔwɔƒe yiwo kpɔna elãnyiyi me nyawo gbɔa, míla si du egbɔ ava ɖee nɔ ne woava woava do dzesi nene be wɔnɛ woatɔ woakɔ wɔ numekuku ye wola kpɔ edɔ yi be nyi. Esia nye Aƒetɔ Ake Etse, lãdɔyɔla le Tsevie ƒe numeɖeɖe ku ɖe grippe aviaire dɔ ŋu. Dɔléamee nye ame ƒe futɔ eye wòhiã vevie be ne míedze dɔ la, míawɔ atike ŋudɔ hafi akpɔ hayahaya. Le lãmesẽnya nyawo gbɔ kpɔlawo ƒe numeɖeɖe nu la, mele na dɔnɔ be wòawɔ atike ŋudɔ le eya ŋutɔ ƒe dzodzro nu o, eye wòhiã hã be famasitike ŋudɔ. wɔwɔ koe dze na dɔnɔ hena eƒe lãmesẽ kpɔkpɔ vavã. Gake zi geɖe la, ame geɖewo wɔa agbadzi alo mɔtotikewo ŋu dɔ boŋ. Nu ka ta wòle alea? Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go. Atikewɔwɔa, magblɔ farmasitɔwoa, woɖo se wu agbadzitɔwo. Vɔ gake ŋke na mí meƒlena agbadzitɔwo o, ega mana yi. Egɔme be ega ya ne le asiwò se menɔ kponɔtɔe le asiwò via, wobe parawo le sã, kuya mandre, kponɔ, kpɔtɔ biwo. Agba bu tame tso aƒeme be ne evi ƒle ato boe aɖe, farmasi be atikewo, wodana dɔ wu agbadzitɔ. Vɔ gake ga mana yia la, eva ɖo na mí míve ƒlena agbadzitɔ lo. Nya me kpɔ be edɔ ɖewo va léna amea, agbadzitikewoa, wonɔna asitsɔƒe ne mí. Kɔa ne le va yi ƒle zi ɖeka ko le atsɔ ka le mee dɔa. Ne me perime ko ewɔna dɔ ke ne perime koe menyo o. Nenye be wobe mi gba no mɔtomatike oa, ke yea ne le fiɔze mea alo farmasia, woɖo la ɖiɖi dzi kpɔtɔ. Le kpɔɖeŋu me, atike yiwo latsɔ kotoku aɖe ƒle fifia le mía gbɔ fike mi le fia, ezu kotoku matɔ̃, ezu kotoku mewo. Vɔ agbadzitɔ ye ke trotɔ zu kponɔtɔ alo biewo ɖe. Madzo bɔsi biewo matike, vɔ menya matike ɖeka me ŋkume koe ma. Mabɔsi biewo alo kponɔtɔ matike. Madzo vɛ ƒle kotoku matɔ̃ alo kotoku mewo matikea, vɔ edua me mi lea tsã ega mele mía sum o. Esia nye dumeviwo ƒe nukpɔsusuwo ɖeɖe ɖe go ku ɖe nusi tae amewo wɔa agbadzitike ŋu dɔ. Nuɖuɖu nyuie kpea ɖe ame ƒe tsitsi nyuie, lãmesẽmenɔnɔ kple ŋusẽ ŋu, vevietɔ vidzinawo kple woƒe vidziwo. Zi geɖe la, Míete ŋu dea dzesi nuɖuɖu kple eɖuɖu nyuie o, eye míexɔe sena be ƒoɖiɖi koe nye nuɖuɖu nyuie. Aƒetɔ Bume Paul, kɔkɔe kple dzadzɛnyenye nyawo gbɔ kpɔla le Tsevié Polyclinique eɖe nu me ku ɖe nuɖuɖu nyuie ŋu gblɔ be. Maɖumaɖu nyuie nye nuka? Míeɖuna nu menye be míaɖu nu aɖi ƒo o, vɔ míaɖu nu be nunyiame nenɔ nuɖuɖua me ne mí. Ta amesiame yi ke le nu ɖu eye womeɖuna nu yiwo ke me nunyiame le oa, miakpɔ nene ƒe amea. Míadzi zi wa miade dzesiwo kpɔkpɔ le amea ŋuti ne ko ba ɖi kpetɔ mɔ amea dzi kpɔkpɔ le ŋuti. Eɖe fia be amea mele nu ɖu nyuie o. Ye edze ame ɖewo ŋutɔ be dzidzi ye be nyi na o. Ɖewohĩ enumanɔamesi ye wɔe be woa aɖu nu nyuia womete le ɖum o. Ta enumaɖumanu nyuie la, míaɖu nu vɔa menye enunyiame be nuwo ɖum míele o. Ena kpɔ ne be o ŋdi ɖe fifie kɔa ame ɖe dzogbɔ tete tsa mekpɔ nu o. Wetrɔ me tsa dzogbɔ mekpɔ ɖo. Ɖewohĩ zã do fia kɔa bliklo ɖe be ƒle ɖu. Nene ƒe amea mekpɔ le ɖu nu yi ke nunyiame ate ŋu anɔ eme kaka wòava na via be nenɔ. Ke aleke ɖevi aɖu nu nyuie hafi anɔ lãmesẽ me? Aƒetɔ Bume eɖe eme gblɔ be. Ɖevia be numaɖumaɖu nyuiea, ɖevi ŋɛŋɛ yiwo ke wodzia la, wobe nuɖumaɖumaɖu nyuiea etso wo dzilawo nɔwo gbɔ. Nyɔnua ate nɔ nuɖu nyuie yi ke be ale yi ke wòana nɔ ɖevia mele na ɖe ɣeyiɣi nyuietɔwo dzi o. Sigbe ada asi vidzia ɖe kaka gaƒoƒo ade, gaƒoƒo ewo, gaƒoƒo wuieve kafi ava na nɔ vi alo aka via da ɖe aƒeme ko adzo yi asime. Anɔ tsiatsia me fia da ɖe ne ɖevia woalé ŋku ɖe eŋuti anɔ na ne ehiãe. Eɖe fia be nyɔnua ŋutɔ le nuɖu vɔ la, mele anɔ na ɖevia ɖe ɣeyiɣi nyuietɔ dzi o. Alo go bubu me, ena nɔ anɔ via vɔa abe aleke megblɔe dze kɔa, kake ne ne mi tsa matɔ kɔa, eɖe le fima, ekɔ da ɖe anɔ velia nu. Eɖe fia ɖevia etsi ɖeɖeko nɔm nene ƒe ɖevia le. Ta ɖevia meya tem atsi o, meya tem akpɔ lãme o. Azɔ ɖevi kewo dze tsitsi vɔ, dze eƒe ɖeka, eƒe eve kple tɔ mɔɖoɖoa, eya ya meganyi koko be nyɔnua gbɔ begale tsotsom le anɔnɔna ƒe akpa dzi o. Vɔ nuɖuɖu yi ke woana ɖevia sɔtɔ la, eyome le ne le ɣeyiɣi nyuietɔ dzi be ɖevia gbate ŋu atsi o loo. Aleke míaɖu nu kple ɣeyiɣi kae vinɔ kple evia aɖu nu hena eƒe lãmesẽmenɔnɔ? Aƒetɔ Bume ɖo ŋu gblɔ be. Ɣeyiɣi kple leke woaɖu nu ɖoa? Míagblɔ be ame tsitsiwo ƒe akpa dzi la, ele be ŋdi sia ŋdi akoko naɖu nu, ŋdɔmea naɖu nu, wetrɔ kpa dzi tsã lagaɖu nu, ye nyi nyuietɔa. Fia abe evinɔ ya la, menye ziwo dzi kokoko be woatsɔ woazɔ ɖe ɖoɖo ma dzi o. Egɔme nye be woawo be nu ke ɖum wole la ye le na ye anɔ tsiatsiatsiate le dodo ne ɖevia be ba nɔ. Ta ele be evinɔa game ke tsa kpe akpɔ de dzesi be adɔ wuia eɖo la ɖu nu. Menye be la tɔ te kpɔ yiyi ma kokokoko be gawe via ɖo la ƒo hafi ya ɖu nu. O wetrɔ me ɖo la ɖo hafi ya ɖu nu. Ne adɔgbe nya wui kɔa, la ɖu nu kple susu be anɔ tsi ba te nɔe. Egɔme ga sia game ɖa ɖevia ya le anɔ nɔ. Nuɖuɖu kae dze na vinɔ be wòaɖu hena ɖevia ƒe lãmesẽmenɔnɔ? Aƒetɔ Bume ɖo eŋu gblɔ be. Nuɖuɖu yi ke edze ne evi alo evinɔ be wòa aɖua, míema wo ɖe hata ame etɔ̃. Ta nuɖuɖua ɖewo li wonana lãmesẽ. Etɔ̃lia, eya enana be amea etsina. Ta ɖevi yiwo wodzi nyɛnyɛ mɔ míekpɔ be anɔ ko nɔnɔ la, mina ne ƒe anɔa mea nunyiame yiwo ke ate ŋu ana ɖeviawo la tsi kaba ele eme sɔgbɔ. Ye ne wodze tsitsi sɔtɔa, woadze ƒomenuɖuɖua ye ya woanɔ na wo sɔtɔ ŋusẽ be amewo ate ŋu anɔ sesẽ ɖe. Ta nu yi ke vinɔ aɖu alo vifɛ aɖu enyi enu ame etɔ̃ yawo yi ke be bate ŋu anɔ sesẽ ɖe, bate ŋu atsi ne bate ŋu akpɔ ŋusẽ loo. Esia nye Aƒetɔ Bume Paul Kɔkɔe kple dzadzɛnyenyenyawo gbɔ kpɔla le Polyclinique Tsévié ƒe numeɖeɖewo ku ɖe nuɖuɖu kple eɖuɖu nyuie ŋu. Ke Aƒetɔ Bume ƒe aɖaŋuɖoɖo siawo dzie míase trɔ sia ƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo ade akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ame ɖivlo si vɛ gblɔ wo eye Gaetan Amuzu wɔ mɔɖaŋudɔa. Ke hafi míadzo le mia gbɔa, míaɖo ŋku nyatakakawo dzi agblɔ be efianyenye dzesidegbalẽdede asiwɔna aɖe va eme nyitsɔ memleɖa gbe le kɔ vie. Nu kae nye dzitsinya? Ɖe dzitsinya ate ŋu kua? Susumedɔyɔla ɖe nu me. Aleke míaɖu nu hena lãmesẽmenɔnɔ? Dɔyɔla eɖe nu me. Ke míeda akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta eye míegabiɔ be mianɔ to dzi na míaƒe wɔna bubuwo akpe ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta.